أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, бусалба сага доакъал белгалъяьккхаш, бусалба саг даькъала хилар белгалдоаккхаш, бусалба саг Даьла кхела раьза хила везаш хилар белгалдоаккхаш метте йоах пайхамаро: من سعادة المرء رضاه بما قضى الله تعالى. Хьо даькъала хиннав, даькъала хинна вац яхачох да хьона, хьо доакъал хилара белгало я хьона укх дунен чу АллахӀа хьайна хьадийкъа мел долча хӀамах хьо раьза хилар. Сагото йоагӀе, саготона раьза ва хьо, бала боагӀе, балах раьза ва хьо, хало йоагӀе, халона раьза ва хьо. ХӀана? Везан Даьла, хьакхелла яр яхар. Везан Даьла, хьакхелла яр яхар. Цу Даьла кхела дегӀ дӀакӀал оттаделаш хьо вале, доакъал хилара белгало я хьона. ومن شقاوة ابن آدم تركه استخارة الله، ومن شقاوة ابن آدم سخطه بما قضى الله. Адама тӀехьенах волаш вола сагага доакъазло ярах да хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Даьла кхела раьза ца хилар. Даьллахь, сона санна деш да ер. Аз фу даьдар, сона санна доагӀар, санна даьд цунна ер яхаш долаш да хӀамаш меттаца, дегаца. Уж хӀамаш чуоттар доакъазлонах да хьона. МоллагӀа болх нийсбенначул тӀехьагӀа дика хӀама Даьлагара ца дехар. Истихара оал цох. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, асхьабаша йоах, истихарат ламаз хьехаш вар тхона Даьла Элчо массадолча хӀамашка. Болх бе аравала хьавоале, Даьллахь, ламаз ийте, ши ракаӀат суннат ламаз е, дуӀа делахь, Веза-Воккха хинна вола Даьла, хӀанз аз хьожабу болх сона дунен белха, дина белха, белха чаккхе дикан бале, сона аьттув баккхийталахь, хьабайталахь сога, сога беркат делахь цул тӀехьагӀа. Нагахь санна ер сона зена бале, дина белха, дунен белха а, белха тӀехьалена а, укхунтара са уйла хьа а яьккхе, укхунтара со хьа а ваьккхе, укхул дикагӀа долчун дуӀа оттавелахь со яхаш, иштта цкъа, шозза, кхозза дуӀа де, цул тӀехьагӀа хьона уйла Ӏочуоттае, цу уйла тӀехьа дӀагӀоргва хьо яхаш да. Из истихара оал. Из Ӏа дите, из хьа доакъазло дакъа да хьона, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа йоах пайхамаро, ер хьадис дийцар Абу Давуда ва, сахьихь къамаьл да. Цхьаькха къамаьлга йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Аба ХӀурайрата ва из къамаьл деш вар, пайхамаро аьлар яхаш: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله تعالى من المؤمن الضعيف. Хьажал, йоах пайхамаро, чӀоагӀа волаш вола бусалба саг Далла дукхагӀа веза. Ийша таӀа волаш бусалба саг Далла дукхагӀа веза шоана, чӀоагӀа волаш вола бусалба саг. ЧӀоагӀа яхар дегӀа чӀоагӀа, латара чӀоагӀа яхар дац из, имана чӀоагӀа. Даьла хало тӀаеча халон вовх ца вовхара чӀоагӀа. ХӀана аьлча Ибн МасӀуд яхаш пайхамара безагӀа болча асхьабашта юкъера саг ва, дегӀа лохиги, гӀийла, таӀа, низ боацаш хиннав, эггара чӀоагӀа болча асхьабашта юкъера хиннав. Цу дӀа ламаз эцаш волча хана, цо настараш хьалхьакхача хана, хӀиттарг хиннай цун настараш, кӀезига белабеннаб асхьабаш. ДӀа ца башаш доацаш, дӀа юкъе новкъостал цу наькъа тӀа. Дера Ухьуд ламал со ма хургья шоана, Ибн МасӀуда наста мизан тараза тӀа, аьннад пайхамаро. ХӀана аьлча Далла гарга чӀоагӀа болча бусалба нахашта юкъера бусалба саг ва ер. Цудухьа из чӀоагӀа волаш вола бусалба саг вий, Далла дукхагӀа веза шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ийша таӀа волчул. وفي كل خير, хӀара бусалба сагагахьа дика хӀама да, хьо ийша вале, таӀа вале, из бусалба саг вий, дика бусалба, дика саг ва из. ХӀана? Из бусалба хилар да цун дика. Цудухьа хӀара саг, хьо эггара хьалха бӀарахьежаш хилча бусалба сага мишта бӀарахьежа веза ва хьо, бусалба ва из, вац из. Бусалба вий, дика саг ва из тӀаккха. Эггара дикагӀа дола хӀама хьадаьд цо, хӀана, хье хьакхелла, ше хьакхелла вола Даьла бакъваьв цо. ХӀа, бакъда хьо са Даьла хилар, со хьакхелла хьо хилар, дуне, ахарт Ӏа кхелла хилар, Ӏа пайхамар вайта хилар, Ӏа Къуръан доссадаь хилар, махьшаре йоагӀаргйолаш хилар, со хьох теша теш хьона, хьо са Даьла ва хьона, со хьа лай ва хьона, йоах, кхы дезагӀа хӀама цхьаькха саго хьадергдац. Цудухьа аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. لا إله إلا الله, цкъа дег чура Даьлах тешаш деш да аьннар вий, гайнган цкъа ялсмале гӀоргва шо. ТӀаккха цул тӀехьагӀа цо мел доаллаш дола куц дий, бусалба сагах йоаллаш йола во оамал мара яц тӀаккха. Мишта бӀарахьажаве веза хьо цунна? Во оамал йоаллаш вола бусалба сагах хьажача тайпара. Цудухьа Къуръан чу Дала бусалба нах дувцача метташка: «ومنهم ظالم لنفسه». Цу бусалба наха юкъе во хӀамаш дерзаш ба шоана, йоах Дала. Ховш хилалаш. Во хӀамаш деш вий из, бусалба саг вий, ва да? «ومقتصد», во хӀамаш деш воацаш, топах вохаш воацаш, юкъера хьавоагӀар ва шоана. «وسابق إلى الخيرات», доккхий толамаш даьха дика къонахий ба шоана. Но бакъда кхоккхе бусалба саг ва из, духьашка, да, толамаш даьха чӀоагӀа вар-м Далла дукхагӀа веза, да, ийшачунгахьа дика хӀамаш доахке, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха йоах Пайхамаро: «احرص على ما ينفعك». Даим хьайна пайда бергболаш дола хӀама хьаде гӀерташ хилалахь, цу хӀаман хилалахь сутара. ХӀа? Тахан наха йита оамал я из. Даим хӀаравар: хьанех даьчо фу де деза хьох, хьанех даьчо фу даьд хьох, цо мичахьа фу даьдар, цо мичахьа фу аьннадар, из мичахьа Ӏохайнавар, из мичахьа хьагӀаттавар. А Пайхамара фу йоах: «احرص بما ينفع». Хьайна пайда бергбола хӀама лаха. «ابدأ بنفسك ثم بمن تعول». Эггара хьайгара дӀаволале, тӀаккха хьай дезалаш, тӀаккха мара коа наӀарах аравала везаш вац. Тахан коа наӀарах аравала везаргвацар са. Коа наӀарах аравала везаргвацар. Дийша нах коа наӀарах арабайна нахага хӀама ала дезаш хургбацар, нагахь амар-нахьи дӀаде аьнна децаре кхы меттел. ХӀана, хӀаранена дезал тахан метта латтабе вӀаштӀехьадаьнначул тӀехьагӀа, алхьамдулиллахӀ, сай дезала наха коа бахийтанзар хьона аз. Акхарна дола ден вӀаштӀехьадаьлар са аьлча, хьо гӀаддоха везаш докъало кхоачаргйолаш, талха замаш тӀакхийра зама. Цудухьа цу хӀаман сутара хилалахь даим, сутара хиларах яхар дий, ден-бус из хӀама лохаш хилалахь, цу тӀа къахьегаш хилалахь. «واستعن بالله», даим Даьлагара хьайна гӀо доагӀаргдолга ха а ховш, из Даьлагара гӀо дехаш хилалахь. «ولا تعجز», вайхе-вайхе кӀалвисе цӀаккха Ӏо ма хилалахь. Хьал, Даьллахь, делургдац цунна, духьалургдац цунна, Даьллахь, кӀордадац цунна цкъа-цкъа ма яхалахь. 550 шера ший дин кхайкадаьчул тӀехьагӀа мара Даьлага кхайкавац Нухь-пайхамар. Хьал, 550 шера, да, уж нах тӀабийха вахийтав из. Цу 550 шера укхо яхар дӀаийцадац. Даьла цаӀ витаргдац, къаракъ дутаргдац, нах бабар дутаргдац, зина дутаргдац, во хӀама дутаргдац. Но амма бакъда даим из къамаьл даьд цо. Цудухьа Къуръан чу Дала из Нухь хьавувцача метташка, уж кадаш хана хьайоах, веза-воккха хинна вола Даьла, йоах. Уж Ӏа со дин дӀакхайкадаьнна вахийта нах бий, йоах, дийнахьа-бийсанна Ӏа яхача хӀаман тӀабийхабар хьона аз уж, йоах. КъайлагӀа тӀаухаш цхьаннега къамаьл даьдар аз, гучахьа тӀаухаш тоабанца къамаьл даьдар аз, цӀагӀа чу ухаш къамаьл даьдар аз, базар тӀа вӀашагӀбетталуш къамаьл даьдар, аьннадар аз царга, йоах, баккъал цаӀ вий из Даьла. Гешт дар деха АллахӀагара, استغفروا ربكم, Даьлагара гешт дар деха шоаш. إنه كان غفارا, гешт деш ва шоана из. يرسل السماء عليكم مدرارا, шортта сигалара догӀа, рузкъа Ӏочуухийташ ва шоана из. Дала боахам лургба шоана, дезал лургба шоана, рузкъа лургда шоана, аьннадар аз царга. Амма бакъда аз дӀатӀамеллача къамаьло гаьна баьхар-кх уж, Веза Даьла, йоах. Тхоай даьлий бутаргбац оаха, аьлар цар. Тхоай болх бутаргбац оаха, аьлар цар. Ва Нухь, кӀордаваьв хьо тхо, оалаш хиннад цар. Из воагӀаш бӀаргавайча, керта тӀа бараш тӀадигга бовдаш хиннаб уж. Лергаш, пӀелгаш дахка бовдаш хиннаб уж. Баккъал да тхо, дӀавала тхона, яхаш. Иштта тӀабийхабар аз уж, йоах цо. Хьал, цига кхаччалца кӀорцадеш дӀавахав из. Из яхар да из. Дарс хьалдала. Веза Даьла, йоах цо, иштта ераш дӀаболхе ма, Ӏа веш мел вар кераста хургвий тӀаккха. Укх лаьттан тӀа-м хьо АллахӀ оалаш саг хургмачу, цудухьа укх лаьттан тӀа цхьа кераста саг ма виталахь хӀанз, хӀанз эгӀазвахав со. А пайхамаро хьадийхар АллахӀа кара хӀана, из услови оттадаь ма витавий, хӀа-хӀа, хӀанз хьай хьехам соцабелахь тӀаккха, йоах пайхамаро. ХӀанз хьай хьехам соцабелахь, хӀанз иман диллачо мара кхы иман дилладац хьона, хьо е хьа цӀен нах ма аз кӀалхарбоахаргба хьона, аьнна, укх лаьттан букъ тӀа мел долаш да адам хий хьатӀадаьккха, дийна дӀадаьккхад. Цул тӀехьагӀа шоллагӀа Дала лоархӀаш ва-кх из, цунгара хьабаьнна болаш бола нах тӀа. Цудухьа, амма бакъда 1000 шера лаьттав из даӀват. Вайхава, цудухьа цӀаккха а ваха ма вахалахь, йоах пайхамаро. КӀорда ма делахь, кӀаьд ма лелахь, юха ма валалахь, даим Даьлагара гӀо дехаш хилалахь, сутара хилалахь. وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا لكان كذا. ولكن قل قدر الله وما شاء فعل. ХӀанз хьан нийслой, Даьла, аз иштта даь хиннадаларе хинна хургдацар хьона из, ма яхалахь. Даьла, аз иштта даь хиннадаларе иштта хинна хургдар из, ма яхалахь. Даьла, АллахӀа хьаоттадаь кхел диккхар Даьла раьза хьахиннад-кх из. Хьан дӀахо дӀагӀоргва-кх со, яха дӀа. Лов яхаш дола дош шайтӀа наӀ я шоана, аьннад пайхамаро. Даьла, аз иштта даь даларе яхар дий, шайтӀа наӀ я шоана. Даьла, аз хиннадаьннад, Ӏа харцахьа даьчун тохкам баь, хьисап даь, анализ яьккха, харцахьа даьчун тоба а даь, даь гӀалато дуста-дуста, ТӀехьагӀа из къа е гӀалат дергдоацаш тоавенна, дӀахо, дӀахо дӀагӀоргва хьо, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа цу хӀаман тӀехьа нах сутара хила беза. Эггара чӀоагӀа вӀаьхий саг малув аьлча, вӀаьхий саг ва шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дега чу къематди Ӏочуоттадаь, къематдийнах вӀаьхий вар. Даьллахь, къематдийнахьа хӀама ше талхац-талхача, дунен балха хӀама хуле а, вохаш воацаш, из болх хьалхабоахар вий, боккъала вӀаьхий саг цох оалаш. Анаса йоах, Даьла раьза хилва Анаса, пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «من كان نيته الآخرة جعل الله تبارك وتعالى الغنى في قلبه وجمع له شمله ونزع الفقر من بين عينيه وأتته الدنيا وهي راغمة فلا يصبح إلا غنيا ولا يمسي إلا غنيا». Ахарат ди хьалхалаттар вий, йоах пайхамаро, нигат ахарат ди да-кх хьа, Даьллахь, Далеи пайхамарои яхаш дола хӀама, бусалба дино яхаш дола хӀама дий, из хӀама хьалхадоаккхаргда-кх аз, йоах. Дуненах фуннагӀа хуле а, ца хуле а, шоллагӀа метте мара дуне оттадаь дац-кх. Из оагӀув эггара хьалха яхь. Иштта хьо хуле, йоах пайхамаро, АллахӀа дега чу вӀаьхий хилар Ӏочуоттадергда хьона, йоах. Даим кадаш хургвац хьо, цхьаккха хӀаманга хьашт хургвац хьо цӀаккха. Къайла сабар де а даь вӀаштӀехьадаргда хьо, таронах хам бе а даь вӀаштӀехьадаргда хьо. «وجمع له شمله», хьа де дезаш дола гӀулакхаш дий, йоах пайхамаро, Дала хьагулдергда хьона, йоах. ДӀа-хьа аха везаргвоацаш, йоах, дӀа-хьа аха везаргвоацаш. Шин бӀарга юкъе дӀайоаккхаргья, йоах, къел яхаш да, Даьллахь, хьанех ер дац цо, ер дац цо, ер дац цо яхар, шин бӀарга юкъе дӀадоаккхаргда хьона Дала, йоах. Дуне хьатӀадоагӀаргда хьона кара хӀама доацаш. Даха моттиг яц. АллахӀа хьожадаьр хьога хьатӀадоагӀаргда. Ӏуйранга вӀаьхий волча Ӏуйранга даь варгва хьо, вӀаьхий волча сайранга даь варгва хьо. Цудухьа Ӏочуоттаде хьажалахь. ТӀаккха Ӏа хьега дезаш дола къа фуд аьлча, йоах пайхамаро, дега чу из Ӏочуоттаде хьажал. Даьллахь, ахарат дино яхар, Дала яхар хьалхадоаккхаргда-кх, Ӏочуоттаде хьажал. «ومن كانت نيته الدنيا جعل الله الفقر بين عينيه فلا يصبح إلا فقيرا ولا يمسي إلا فقيرا». Амма бакъда, дин балхах фуннагӀа хуле а, дунен болх яхаш хьалхабаьхар вий, шин бӀарга юкъе АллахӀа къел Ӏочуоттадергда цун. Цун белхаш АллахӀа дӀа-хьа декъаргда ма да. АллахӀа хьожадаь дуне мара хьатӀадоагӀаргда ма дац цун, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ӏуйранна къе хургва из, сайранна къе хургва из. Даим цхьа хӀама эшаш хургва хьо. Даьллахь, ер динзар аз тахан, ер вӀаштӀехьадаьланзар са, ер динзар аз, ер вӀаштӀехьадаьланзар са. АлхьамдулиллахӀ, Ӏуйра ламаз де вӀаштӀехьадаьлар, Ӏуйра ламаза тасбихь яккха вӀаштӀехьадаьлар, вирд даккха вӀаштӀехьадаьлар, дезал хьагӀоттабе вӀаштӀехьадаьлар. Тахан дӀаволавелар со бусалба динца. АлхьамдулиллахӀ, Дала баь шоллагӀа бергба-кх аз тахан, болх корабоагӀе болх хьабергба, даа хӀама корадоагӀе хьаэцаргда. АлхьамдулиллахӀ, мала хий дале хий ма да. Пайхамаро, صلى الله عليه, мишта вар аьлча, Ӏайшата, Ӏуйранга ваьлча, Ӏайша, даа хӀама йий вайга оалар. Яц оалар ше. Тахан марха кхоаб тӀаккха. Яа хӀама йоацаш мишта дагӀа йоах, тахан марха кхоаб тӀаккха. Цо суннат марха даа беда нигат де йиш йолаш да. Сарахьа марха доацаш Ӏооттача, Ӏооттаяь дӀайора цо. Кагъяьнна маькх дӀайий, дӀаводар, алхьамдулиллахӀ, хоастам ба-кх хьона, е дика Ӏа сона даь. Хурма еча, алхьамдулиллахӀ, хоастам ба-кх хьона. Хий молача, алхьамдулиллахӀ, хоастам ба-кх хьона, е Ӏа сона даь. Иштта вар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Мецал хьовшаш вар, цудухьа пайхамара асхьабаш, цхьан дийнахьа Абу Бакр, Ӏумар ибн ХаттӀаб, Даьла раьза хилва цунна, мецало кӀалвита, цӀагӀа яа хӀама йоацаш, кхы а са а теха, кхера чу оттабаь хиннаб цо. Ший сов чӀоагӀа мецал чу а кхийтта, кхера чу а оттабаь, араваьнна воагӀаш, тӀаккха шийна дукхагӀа везар, бочагӀа вар волчун болх я уж. Ер араваьнна воагӀаш Абу Бакр кхийтта валла, фу леладу Ӏа? Даьллахь, иштта мецвенна ва со. Даьла Элча волча волаш вар со. Ӏа фу ду? Да, иштта мецвенна Даьла Элча волаш ва-кх со, кхера чу оттабаь ва-кх со. Абу Бакр кхера чу оттабаь хиннав. Араваьнна воагӀаш Даьла Элча кхийттав царах. ТӀаккха мецвенна доаккха ала хоза мича хет царна. Я РасулаллахӀ, фу ду Ӏа, зе долаш варий хьо аьлча, да, шо шиъ араваьккхача, араваьккхав со, йоах. Ши кхера боаллар йоах цар пайхамара чу. ХӀа, далил да вай ансарех цхьа воша ва, хурмай беш йолаш, жей Ӏул долаш, из волча чай мала гӀоргда вай. Бусалба воша волча чай мала вахар суннат да из, Даьла Элча. Татта чу даха хьаьжий чу бутт, бутт аьнна, марша доагӀалда аьнна, сов чӀоагӀа да ваха, дӀа беша даьха, дӀа а дага, Ӏо а ховшадаь, чехка хьатӀаиккха, хозагӀа дола гий делга хурмаш хьа а даьха, Ӏо а дахка, дӀа дӀачуваха хурмай компот хьа а ена, я РасулаллахӀ, ер яа хӀанзарчоа аз устагӀа був вайна аьнна, вале, кхоарбар ма белахь, Ӏахарга баккхаш бола шура хьаяр ма белахь, аьлар пайхамаро. Ваха-ваха цо устагӀа бийна, цо устагӀа кхаъ елар, уж хурмаш а, из хий малар цар, тӀаккха аьлар пайхамаро: АллахӀа вайга кхоана доагӀача къематдийнахьа дӀадехаргдолаш дола сакхер да бакъ ер. ХӀана аьлча, Ӏа тахан дунен чу хьийга дика дий, аз хаттане хоатт хьога, йоах Дала. Хам баь барий Ӏа, баь беций, я РасулаллахӀ. Ер а, иштта местана арадоагӀаш хиннад, Даьла Пайхамар. ДӀайхача дийнахьа хьогдаьннача хана Ӏийне Ӏо а ховшадаь, моча хурма а яь, Ӏатман шийлхий. ДоккхагӀа дола Даьла ниӀмат да ер, Даьла, ер а ма хоаттаргда шоана вайга кхаъ доагӀаш къематдийнахьа чухь Дала. Цудухьа бусалба нах иштта дӀабаха безаш ба. Цу къаманца хила безаш ба бусалба нах. Цхьа къамаьлагахь йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏаббас ва из, дӀа Масжидул Хиф яхаш цхьа маьждиг да. Цу чу хьехам бир тхона цхьан дийнахьа Пайхамаро, йоах. Пайхамаро аьлар тхога, йоах Ибн Ӏаббаса. ЧӀоагӀа дукха нах а бийцар, дунен ахӀлой бийцар, ахартан ахӀлой бийцар. ТӀаккха аьлар Пайхамаро: «من كانت الدنيا أكبر همه فرق الله شمله وجعل فقره بين عينيه ولم يؤته من الدنيا إلا ما كتب له». Боккъал дий, из дуне хьалха ма оттаделаш, эггара хьалха дуне ма оттаделаш. Эггара хьалха дин оттаделаш. Дине довхе а, ца довхе а дий, динах шо дайха доацаш йолча заман чухь, дин болх талха боацача заман чухь дий, из хьалха дахалаш. Из хьалха дахалаш. Дунен белхал хьай мел долаш да хӀама, доху долаш да кхы, хьо харц йист ца хуле, ма хилалахь харц йист, йоах. Ӏа харц дош аьнначул тӀехьагӀа, е дуне шортта хьакхоач хьога, Ӏа цу оале довх хьа, дуне довха делахь, ну харц дош ма ала. Ялла хӀанз хьа ламаз ха Ӏа йохийте, да хьо дӀаэца гӀолаш балха тӀехьа вус хьо, ну ламаз хьо де отте балха тӀехьа вус хьо, ну Ӏа ха яхтийна тӀакхувргволаш ва хьо. Ма хайтталахь цӀаккха ламаз ха. Дӏадарам АллахӀа цхьаькханахьара хьанийсдергда хьона, яха маӀанаш тӀакхийра. Цу хӀара бусалба сага нийслуш дола хӀама дий, дуне вӀашка мел отташ йолча заман чухь даим дин хьалха дахалахь, иштта хьо вале, АллахӀа дунен болх тоабергба хьа, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Да, дунен белхам Дала согто яйт, бала байт, лазар дайт, мишта? Цкъа лата зе, цкъа лата зе, шоллагӀа лата Ӏа даь во хӀамашта каффарат де. Шин хӀама. Цудухьа Пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба саго дунен чу мел йоаккха цун дикан йиш йолаш ховш хилча. Мишта? Дера АллахӀа могаш лайна, паргӀато енна, бохам бенна, рузкъа денна вагӀаш хинна, алхьамдулиллахӀ, хоастам ба-кх хьона, Везан Даьла, яхаш, АллахӀа маьл Ӏотеза цун. Дала согто теха, лазар теха, бала теха, дукха ве саг цӀагӀара дӀаийца моттиг нийсъеннай-кх хьона, Везан Даьла, яхаш, хьакхелла. Со раьза ва хьакхелла. АллахӀа маьл Ӏотеза ба шоана. Масса йолха бусалба сага дикан йиш йолаш. Цудухьа Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший воӀ ИбрахӀим, зӀамига кӀаьнк ва-кх из, кхалхача хана вийлхав-кх из, бӀарга хий даьнна вийлхав-кх из. Яллахь, ИбрахӀим, йоах Пайхамаро цунга, хьо дӀавалара гӀайгӀа еш да тхо. БӀарг белхаш ба, дог гӀайгӀане а да. Но амма бакъда АллахӀ раьза вар мара кхы хӀама а дац оаха багах. АллахӀ тхо раьза да хьакхелла гӀайгӀане дале а, цхьан юкъа. Цу тайпара иштта хила веза бусалба саг, иштта хила веза бусалба саг. Цудухьа Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, балаш мишта доагӀаргда аьнначул тӀехьагӀа, е хӀамаш шоашта юкъе нийслой, уммата балаш доагӀаргда шоана боккъала а, е хӀамаш ма нийсделлийталаш, йоах. Ӏаьла ва из къамаьл хьадир Ӏали ибн Аби ТӀалиба, Пайхамаро аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء». 15 хӀама са уммато хьадаьчул тӀехьагӀа Даьла оагӀорахьара бала боагӀаргба царна. فقيل: وما هن يا رسول الله؟ МалагӀаш да уж, Даьла Элча, уж 15 хӀама? Царех цхьа хӀама хьадича АллахӀа бала байташ дола хӀамаш малагӀа дараш да уж? Ала тхога, лоралургдолаш, лоралургдолаш, аьлар оаха. قال: إذا كان المغنم دولا. ДӀа кераста нахацара тӀом баь, цу кераста нахагара хьаяьккха гӀанимат, трофей. Из хьалха латта паччахьаш, хьакимаш дӀа-хьа яхьача, е моллагӀа бусалба наха юкъара хӀама цар бусалба нахага хьа ца кхачийташ, из моттиг эттача. والأمانة مغنما، والأمانة مغنما, тешам яхаш дола хӀама дӀадаьлча наха юкъера. والزكاة مغرما, низагӀа мара закат наха ца телабаьлча. Ялла шоана закат теле фу де деза тха, мишта еза сискал яха болх тахан, тахан этта хӀама да из наха юкъера. Ялла дӀахоадергва хьо, юрта хоадергва хьо, закат хьазлой, закат хӀана телац Ӏа яхаш, низагӀа нахагара закаташ даха даьлча. وأطاع الرجل زوجته, ший сесаго яхар де къонах ваьлча. Хьажал, тахан баьнна бий, баьннаб да. ХӀана? Кхалсаго яхаш дола хӀама дий, лате а, хьо цунна тохе а, хьа голос лакхе яле а, аз яхар Ӏа хьастой, аз батт йохийя, Ӏа цунна батт йохайой, цо яхар де хьо ваьлча. Из малагӀа да? ЦӀагӀа латта дезаш долаш дола доал дий сесагага Ӏа хьадайта. Токме водача хана цо аьннача тайпара вода хьо, хьалчагӀийга цо яхача тайпара вода хьо, бераш деша цо аьннача ховшду Ӏа, форма цо яхар юха Ӏа, дзагӀа цо ле аьннар лу Ӏа, ер тоъа да вайна къонах аьлча дӀалу Ӏа, мегаргда тӀаккха дукха яхар. Латташ дий закон тахан, латташ да. Дера бала ма боагӀаргба шоана. Кхалсага доал котдаьнна цӀагӀа, дий хьона, Даьла къахетам дӀабаргба шоана. Кхалсаг директор этта школа хьаяргьяц шоана, кхалсаг юрта этта юрт хьалъяргьяц шоана, кхалсаг министр этта дагӀа дӀагӀоргдац шоана, кхалсаг паччахь этта мохк хьалбаргбац шоана. Элчано йоах, صلى الله. ХӀана? Кхалсага болх бац, маӀа сага болх ба. Кхалсага кхы а хьаькъал деннад Дала, маӀа сага кхы а хьаькъал деннад. Цунга хьазза маӀа сага низ беннаб, цунга хьазза кхалсага низ беннаб. Цудухьа шки кхалсаг ший-ший метте латта еза. Уж шоана юкъе хуле. وعق أمه, нана мутӀахьа воацаш, раьза воацаш, сесага мутӀахьа ва дукхагӀа, а нана раьза вац, нано яхар кӀезига да. وبر صديقه وجفا أباه, доттагӀчунга хьа а лувцаш, даьца мухал воале. Са новкъосто, да, сона сай хов хьона, сай будде сай новкъостаца яха, из хьай даьга Ӏаддолаш хьавале, вий хьо къонах? Вац аз, дийшар Дала Къуръано. ХӀана? АллахӀа бехк дӀабаьнначул тӀехьагӀа Даьла бехк цхьа бехк оттабаь бац хьона АллахӀа. Дала хьога фу йоах? Хьа да-нана дий, йоах, кераста долаш, кӀаьнк, Ӏа кераста хилча, цу дай оаха мегаш дац хьона яхай, ма делахь кераста. Но амма бакъда, мутӀахьа хилалахь дунен чухь царна, царца дика хилалахь. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, дукха безаш, къахетам болаш бола оагӀув кӀалбилалахь. Деллахь, са да-нана, АллахӀ дукхагӀа сона ца везаре, цо яхар ца деза, тӀаккха дергдар аз, оаш яхар алалахь. Хьал цига тӀаккха меттале. А бусалба лор ламаз де, дика хила яхаш дола даь-наьнага, аз дийшар Къуръано, гӀа дӀабаккха бокъо мел яц хьона АллахӀа. ГӀа дӀабаккха бокъо мел яц АллахӀа. وارتفعت الأصوات في المساجد, маьждиге гӀараш айялча, маьждиге гӀараш яьлча, дунен къамаьл юкъе даьлча. وكان زعيم القوم أرذلهم, наха хьалха оттадаь волаш вола хьаким наха юкъера эггара эсалагӀа, мугӀавар хилча. وأكرم الرجل مخافة شره, Даьллахь, хӀанз укхун лерхӀам ца бой, укхунгара зе дала кхерам ба яхаш, лерхӀам бе ваьлча хьакима, къонахчун, лоалахочун. وشربت الخمور, къаракъаш мел даьлча, ولبسوا الحرير, маӀа нах даьре барзкъаш дувха баьлча, واتخذوا القينات والمعازف, театраш, клубаш хьайийлача, ولعن آخر هذه الأمة أولها, хьалха дӀабахачарна тӀехьара бараш наӀалт кхийдаш вола, цар даьдар ер, Дала хӀалакбаргаш, со Дала хӀалакбаргаш даьдар ер яхаш, дӀабахачарна сортамаш даха эттача, فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء, оаха циггача балига хьежалаш. Дера, ер хӀама шоана юкъе, 15 хӀама шоана юкъе хьавӀашагӀэтта зама хьаеначул тӀехьагӀа, дера, ер лаьтта агар, ер АллахӀа оагӀорахьа шоана цӀи чутохар бала боагӀаргба шоана. Цхьа духхьал мискача наха деш дола дуӀаш, Даьла боккхача овлияаша деш дола дуӀаш, Ӏаламнаха деш дола дуӀаш, Даьла хьоахаве нах вӀашагӀкхийтта деш дола дуӀаш децаре-м, хьакӀалтӀаьккха хургдар Дала лаьтта, ер хӀамаш нийсденначул тӀехьагӀа, йоах Ӏаламнаха. ХӀана? ДуӀо пайда бу. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дуӀа пайда беш да шоана, Ӏа бесса латтача балаи, Ӏа тӀабоагӀаш болча балаи, аьннад Пайхамаро. Бусалба сага Дала бала тӀа а хьожабича, цу бусалба саго дуӀа хьадича, цу бала духхьал тӀадода шоана из дуӀа. Къематди хьадаллалца вӀашагӀлеташ латт из дуӀеи балеи, цу дуӀо из бала Ӏа кӀал ца байташ, аьннад Пайхамаро. ӀобоагӀа бала иштта пайда бу шоана цо, амма бакъда Ӏокхаьчача бала Ӏа дуӀа дича-м, из бала дӀабахьа могадолаш АллахӀа хьакийчва хьо. Из бала хьона бухьалургболча тайпара АллахӀа бай бу шоана. Даим Даьлага кхайкаш, даим Даьлага дуӀа деш хилалаш. Боккъала тӀабоагӀа бала юхатохалаш сахийца. ХӀа? ТӀабоагӀа бала сахийца юхатохалаш. Хьашташ сахийца кхоачашделаш. Лазараш сахийца дарбаделаш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Беда доккха сагӀа дала дезаш вац хьо. Маькха чӀегилг сагӀа да, конфет сагӀа да, тум сагӀа да. Амма бакъда ишшача хана Даьла духьа Ӏа дӀаденна дале, цо АллахӀагара из доккха хургда, цо боккха пайда лургба. Цхьаькха къамаьлага йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дукха даха лоралелаш, оаш деш дола зӀамига къинош дий, ер-м доккха хӀама дацар яхаш Ӏа ма долалуш цхьацца. Ӏа деш дола къа зӀамига дий, доккха дий ма хьежалахь, хьо хьанна Ӏаьза хулаш воалл хьежалахь. Хьал, бусалба сага гӀийбатах дош алар хьарам хӀама да. Вайна цхьа кӀезига хетача метте ма эттадий из. Бусалба саго, цхьан бусалба саго даь хӀама шоллагӀчунга дӀаалар хьарам да. Цхьаннена хала хетар хургдолаш моттиг мел латташ йола заман чу. Хьарам, дика хӀама мара ала йиш йолаш вац. Во хӀама хӀета-вета къайладахьа дезаш ва хьо. Амма бакъда хьарам хӀама, во хӀама деце а, зӀамига цунна Ӏаткъаргдолаш дола хӀама къайладахьа дезаш ва хьо. Цунна дика хетаргдола дика хӀама мара наха юкъе доаржаде йиш йолаш вац хьо. Из доккха да. Дала хьарам даьд, Дала карт техай цох. Из деш сага АллахӀо кхаъ тӀаязду. Цудухьа Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إياكم ومحقرات الذنوب», боккъала лоралелаш, аз васкет ду шуга, боккъала лоралелаш, уж зӀамагӀа долаш дола къинош дай ма хеталаш чӀоагӀа. ДӀа доккхача къинойх-м хӀара саг лоралу, саг верах а, къаракъ маларах а, зина дарах а, оапаш дувцарах а, къаьрду баарах а, дӀа ламаз ха ярах а, цу мо хӀамах-м хӀара саг лоралуш, уж юха латт, но амма бакъда укх зӀамагӀчарех лоралелаш, йоах Пайхамаро, чӀоагӀа. Ераш тайса ма диталаш, ераш зӀамига ма хеталаш. ХӀана? Мел зӀамига мара ца хиларах, Ӏа тоба денна цхьаккха хьох доаллаш дале, доккха дечарна юкъе отташ ва хьо АллахӀа. Дала. ТӀаккха йоах пайхамаро: «فإن مثل محقرات الذنوب كقوم نزلوا بطن واد فجاء ذا بعود وجاء ذا بعود حتى أنضجوا خبزتهم». Хьанна тара да хой шоана, йоах, зӀамига къинош? Даха-даха ара Ӏохайшад. Цхьанне цхьа саьрг бахь, шоллагӀчо цхьаькха бахь, кхоалагӀчо цхьаькха бахь, виълагӀчо цхьаькха бахь, эзари, 2000, 3000, йоккха цӀов хьахул шоана цох. Иштта хьаӀовжаду шоана уж, хьаӀовжаду шоана уж. ТӀаккха что доккхий къинош хул шоана царех тӀаккха. Саьрг зӀамига бале, цӀов боккха ба шоана. Саьрг зӀамига бале, цӀов боккха ба шоана. Царех лоралелаш, царех лоралелаш. «وإن محقرات الذنوب متى يؤخذ بها صاحبها تهلكه». Амма бакъда, уж зӀамига къинош да, йоах. Деш, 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 АллахӀа хьо лаьцаре цу къиношка гӀолла, тӀаккха цо цар хӀалакбергба хьо. Царга хьо хӀалакмайталахь. «مثلي ومثل الساعة كهاتين», дукха йисаяц шоана къематди да. Хьал 1400 шу хьалха пайхамаро хьаяхар да, къематди да дукха йисаяц шоана. ХӀана эггара тӀехьа пайхамарашта юкъе пайхамар ва, къемат ди доагӀаш хана вайтаргволаш яхад шоана цу хьалха бахача. Къемат ди гарга кхаьчача, вайтаргвола пайхамар яхад вай пайхамара, хьажал. 1400 шу хьалха. Иштта доагӀа со къемат ди, ши пӀелг хьайкхаб пайхамаро, ши пӀелг мишта хьайкхаб цо? Вай санна хиннадац пайхамара пӀелгаш, е пӀелг бӀаьхах хиннаб пайхамара, иштта, хьа иштта хиннаб цун ши пӀелг. Е пӀелг ер со ва, уллув латташ къемат ди да. Вай пӀелгаш массане а, юкъера пӀелг бӀаьхах ба, а Даьла Элча Дала иштта Ӏооттадаь хиннав пӀелгаш. Тасбихь пӀелг эггара бӀаьхагӀа, цун уллув зӀамига лоацагӀа шоллагӀа пӀелг, тӀаккха кхоалагӀа, тӀаккха биълагӀа хиннаб цун. Сона тӀехьа уллув этта доагӀаш къемат ди да шоана, ховш хилалаш, йоах пайхамаро, ховш хилалаш. ТӀаккха йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: Боккъал уйла йӀаьха ма елаш тӀаккха. Хьа? Уйла йӀаьха ярий? ЙӀаьха уйла яро дог чӀоагӀду Даьла хьоахавара, Даьла везара, Дала яхар дӀаэцара. ХӀана? Даьллахь, цхьа бутт баьлча ер а даь, ши бутт баьлча ер а даь, шу даьлча ер а даь, кхаь шера, 10 шера, 100 шера сайна хургдолаш дола хӀамаш яхаш, цу хӀамашта хьо уйла а еш, хьо цигахь хьежа ваьнначул тӀехьагӀа, дуненгахь дукха Ӏочуваккха хьо, цу дог чӀоагӀлу хьа. Цудухьа пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Аба СаӀид ал-Худрий ва из къамаьл деш вар, Усамат бин Зайд яхаш, да, Зайд яхаш, пайхамаро кхеваь, пайхамара дукха везаш. Цо ийца лай хиннав из мукъа вита, пайхамар воӀ оалаш хиннад цох, Дала ма ала аллалца. Цун воӀ хиннав Усама, чӀоагӀа пайхамара дукха везаш ши асхьаб ба уж. Ӏаьржа Ӏарбий хиннаб уж. ТӀем балха Дала хьабаь нах ба ер оалаш хиннад царех пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу Усамата 100 динар денна, дошо ахча да-кх из, 100 динар, цу хана чӀоагӀа мах болаш 100 динар да из. Керда Ӏодаь шераг беттага кхаччалца, аз бетта дӀалургда хьона, бетта дӀалургда хьона аз ахча, аьнна, ахча оттадаь, инкал ийцаяр цо, йоах. Хьал аз бетта, бутт баьлча дӀалургда хьона ахча. ТӀаккха пайхамаро оалаш хезар сона, йоах, Даьллахь, тамаш яций оаш Усаматах, беттага кхаччалца ха йилла, инкал ийцавац. Даьла возалло ши бӀарг ӀотӀабилла бац, аз-м хьалбелларгбий хьо аьнна уйла еш. Ши барт Ӏа вӀашкатеха бац, аз-м цӀаьххалца хьалделхаргдий хьо аьнна уйла еш. Цхьа ког хьал-м айбаь бац, аз Ӏооттабергбий хьо яхаш уйла еш. КӀоргбе хий хьатӀа-м ийца бац, аз цхьаькха кӀоргбе кхургдий хьо аьнна хеташ. Дукха даха шоай, уйла йӀаьха ма елаш тӀаккха. Цунах вай хьо бетта харц вагӀа кхы меттел. Харцахьа даьд Ӏа ер, ма делаш, йоах, цун маӀан дац из, цун маӀан фуд, хьажал, уйла йӀаьха ма хилийта уж. Хьо беттага кхоачаргвий хац хьона, кхоанага хьо воагӀаргвий хац. Цудухьа пайхамаро къемат дувцача метте йоах, къемат ди мишта оттаду хой шоана, йоах. Яа хӀама юаш вагӀаш вола саг хьаэцал аьнна, Ӏоткъайда, хьаийца, яа хӀама цу кулга хьатӀаденача хана метта Ӏоткъаш, баге Ӏоткъаш. Хьа? ХӀанз къемат ди секунда хьаотташ. А малагӀа секунд, АллахӀ вац, малагӀа секунд. Цудухьа Жабраил малайк хьадена: «Я РасулаллахӀ, иман фу яхар да?» аьлча, иман ер яхилга да. Ислам, ислам ер яхилга да. Ихьсан, ихьсан ер яхилга да. Суннат, суннат леладар иштта хьавоагӀа ва, а къемат ди мича хана доагӀаргда? Хьона ховр хов сона, йоах. Хьахетта Жабраил малайк да: «ما المسؤول عنها بأعلم من السائل», йоах пайхамаро. Хьона ховр хов, хьона хой хац, сона хац. ХӀана, АллахӀа мара хац, йоах цо. ХӀана, Къуръан чу Дала хьайоах, АллахӀа хайта дац, йоах, къемат ди малагӀа дийнахьа хьаоттаргда цхьаккха сага. МалагӀа дийнахьа оттаргда. Къематди хьадаллалца мел хургдола хӀама хайтад пайхамара. Махьшаре мел хургдар хайтад пайхамара. Но къематди маца доагӀаргда хайтадац. МалагӀа секунда, малагӀа саг, малагӀа лаьтта лергва хайтадац Дала сага. Но хьаювц цунна белгалонаш, я РасулаллахӀ, белгалонаш дӀаювцаргья аз хьона, аьннад цо. Ер а хургда хьона хьал, из къематди хьадаллалца хургдола хӀамаш хьахайтаргда аз. Хьал ер а хургда, ер а хургда, ер а хургда, ер а хургда, ер хӀамаш хургда, ер хӀамаш хинна даьлча къематди гаьна дац шоана ховш хилалаш. Укх хӀамаех лоралелаш, укх хӀамашта юкъе чу ма ахалаш, аьнна, пайхамаро даь долаш дола васкеташта юкъера васкет да. Цудухьа, бусалба наха, цу хӀамах чӀоагӀа лорабала беза. Дунен вахар валарал дикагӀа мича хана хургда, валар бусалба сага вахарал дикагӀа мича хана хургда аьлча, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «إذا كان أمراؤكم خياركم». Шун хьалкъоастабаь латташ бола паччахьаш, хьакимаш, имамаш шоана юкъе дикагӀа бола къонахий хуле. «وأغنياؤكم سمحاءكم». Шун бӀаьхий нах камаьрша хуле. «وأموركم شورى بينكم». Шоашта юкъе моллагӀа хӀама нийсдолаш хьавӀашагӀкхийтте бусалба нах Ӏо а хайше, дӀа-хьа дага а даьле, барт болаш хӀама чакхдоахаш, иштта хӀама дӀахьош шо дале, «فظهر الأرض خير لكم من بطنها». Дийна долча лаьтта дахар дикагӀа да шоана тӀаккха. ХӀана аьлча доккхий толамаш хьадергда оаш, доккха дика хӀамаш дергда оаш тӀаккха. Амма бакъда, йоах пайхамаро: «وإذا كان أمراؤكم شراركم وأغنياؤكم بخلاءكم وأموركم إلى نسائكم فبطن الأرض خير لكم من ظهرها». Амма бакъда шун хьакимаш, шун имамаш шоана юкъера мугӀа бараш бале, бӀаьхий нах цӀермат бале, шун болх оаш исташ лаьабан бале. Хьа иштта йоах пайхамаро. Хьа, шоай болх оаш исташ лаьабан бале, лаьттан кӀал дахкар товш да шо. Лаьттан кӀал дахкар товш да. Тахан миссел гӀалгӀай къамо ший болх исташ дӀабенна зама яц. Так что ховш хилалаш. Хьан бехк ба? Укхунча мел вагӀаш волча сага, маӀа сага бехк ба. Укхунча мел вагӀаш волча маӀа сага бехк ба. Кхалсага-м хьавахсий бехк бац. Ший моттиг дӀа ца елаш, кхалсаг-м лоча хила еза, кхалсаг лорае еза. Элчано, صلى الله عليه وسلم, шоана юкъера дикагӀа вола къонах ва шоана ший сесагаца дикагӀа вола, аьннад пайхамаро. Со эггара дикагӀа ва аьннад ший сесагаца. Ну, фу леладора цо ший сесага? Ер цӀена юкъе мел йо. Ший таро хилар боараме шу латтадеш, ший таро хилар боараме барзкъа латтадеш. Делахь фу даьдар цо ший йоӀа маьре яхача хана? Ӏали ибн Аби ТӀалиб ший кхеваь, воӀ санна хьалкхеваь, даь-веший воӀ волаш, уллув укхун кхевеш мутаӀалим волаш саг ма вий из. Эггара вочагӀа дола ши хӀама да цун уж. Царгахьа хьахьекхад пайхамар мишта хила деза маьре сесагга. ПаьтӀамат даим берашка хьожаш, яа хӀама кийчъеш, барзкъа луташ цӀагӀа яьлла. Болх хьачубаха безар, арахьа хила везар Ӏаьла хинна. Цудухьа цу хьадисах, кхыча хьадисах Ӏаламнаха сесага парз да маьре барзкъа дита. Сесага парз да цӀа цӀенде нув хьакха. Сесага парз да яа хӀама кийчъяь, парз дац яхараш баьнна бий вай? А, сесага парз дац, марва из кийчъе езар, хьашт де вац, сесага из кийчъе езар. Цудухьа кара хьайра кхестадаь, ах кулг даьнна хиннад ПаьтӀамата кулгех. Хьа? КӀа хьа а даь Ӏоотташ мара хиннадац цун Ӏаьлу. Хьайра кхоста а яь, вай ноаноша даьккхача тайпара жури кӀа хьа а даьккхе, хьоар хьа а даьккхе, цох маькх кхеча хиннай из, хиннай. Ялла, Ӏаьла, кулг дайхац цо, йоах ПаьтӀамата. Фу дергда, хьайра кхостий латт цунна. Ялла, хьона гӀончий эца, лай эца лаьш хинна ма хиннабий цох, сога ахча дац. Хьай даьга Ӏоаларе, Даьла Элчанга, йоах цо. Из дӀа йистхиннар хьавоагӀаргва ма варий хьона ма гӀадваха. Ялла, цунга ала дезар Ӏа. Яхай-кх из. Я РасулаллахӀ, иштта болх нийсбеннаб са. Элча чу гӀо ПаьтӀамат, йоах. Хьай метта хьатӀаялар, йоах пайхамаро. 33 «СубхьаналлахӀ» аргда Ӏа, 33 «АлхьамдулиллахӀ» аргда Ӏа, 34 «АллахӀу акбар» аргда Ӏа, 100 яла дикагӀа из, яле хьай кхоста кулг хьа метта доагӀаргда, Элча. Веза цун лай. Тоъа хьа, из никъ хьайха пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаькха метташка пайхамара асхьабех цхьа саг вувц. Хьалха царна юкъе лаьтта закон да хьона из. НаӀарга хьаараяьнна латташ сесаг бӀаргаяйя цунна, Ӏад ца яьккхача чуоттар цо пхо, йоах. Къонах ма тохалахь, цкъа фуд ца хайча, аьлар цо. Цу пурам ца йоацаш ара хӀана яьннай хьо со коа яхаш да из. Цкъа цу чу фу доал хьажалахь. ДӀачуиккхача боккха бӀой хилла латтар царах. ВӀашагӀкхийтар из, царех хьалха малагӀа валар хац цунна, йоах цо. Вокхо саг тоххаш а, укхо тур тӀа Ӏад ца яьккха дийхад. Хьалха малагӀа валар-м хац. Хьал? Маьра пурам ца доацаш, наӀарга хьаараяьнна пурам денна хиннадац хьона цар. ХӀама хьанар Даьла Элчано хьийха волаш ба иштта. Машенашта тхийша кхалнах дӀахийца хиннабац шоана цар. Машен хахкар гӀалгӀай мехка кхалсага хьарам дий? Хьарам да. Исключени мел йоацача метте авари я кӀалхара эккха езаш, мара цамогаш хинна дӀавага везаш, бер срочно дӀадагадеш, Наггахьа исключени мел йоацача метташка. ХӀана? МаӀача наьха професси из йолаш да. Ӏарбашкахь мегача а мегац, хӀана? АллахӀа хӀара мехка денна хьукмашта юкъера хьукам да шоана. Хьай безам мел ба къамаьл дувцаргда Ӏа. Сесаг машен тӀа ягӀаш молло хьаьнал да оал. Йиша Ӏохайша цо хьаьнал да оал. Ну, хьаьнал-м дац, хьарам да. Говр хехкаш кхалсаг лийннай вай мехка? Лийннаяц. Бедарка хехкаш йийнай кхалсаг? Лийннаяц. Вот из бедарка, говр я шоана машен. Из бедарка, говр машен. Цудухьа Ӏаламнаха хьаоттадаь хьукам, гӀалгӀай мехка, бусалба дино яхача тайпара, кхалсаг за рулем ягӀар хьарам долаш дола да шоана, первый исключени мел йоацар. Из оаш исташка мел дӀадалар доакъаш тӀехьа дагӀа да. Дала цу хӀамангахьа вай нийсдолда. Дала пайхамар, пайхамара асхьабаш хиннача наькъа тӀа вай хьатӀадоаладолда. Дала дикача хӀаман тӀа вайна гӀо а долда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.